Hnub no hnub thib ob na, peb rov qab ci nqaij noj lawm. Peb tseem nyob li ob hnub peb hnub tej peb mam mus tsev no. Tseem tshav tshav ntuj tseem sov sov ces peb tseem nyob ob peb hnub tso na. Tsis tau noj thiab, twb yog lub 10 hli lawm tiam sis tseem sov sov txog 80 tawm thiab. Ces tuaj nyob ua si ci nqaij noj xwb os. Lam tuaj ncig hav zoov kom pom ub pom no kom txhob laj laj nyob xwb na. Los laus ces txoj hauj lwm ces txoj no xwb, tuaj ncig ua si ci nqaij noj mus rau ub rau no xwb os. Cov me viv ncaus thiab kuv cov me phooj ywg, peb los laus ces peb nrhiav sij hawm tuaj mus ua si li no xwb os. Kom yus kaj kaj siab, kom yus txaus txaus siab yus thiaj tsis mob mob hlwb nawb. Wb thiab wb tus niam tij thiab tij laug peb plaub leeg xwb na, es peb tuaj nyob peb hnub peb mam mus tsev os. Tuaj pw ntawm wb qhov teb ntawm no li no na.